Tere kõigile! Minu nimi on Rando Liiva. Olen MTÜ Loomuse juhatuse liige. Loomus on siis loomade eestkoste organisatsioon, kes peamiselt tegeleb farmiloomade, katseloomade ja karusnahatööstuses kasutatavate loomade huvikaitsega. Kaks päeva tagasi kuskil. Oli meil suht suur võit seoses karusloomafarmide keelustamise kampaaniaga Riigikogus läbis esimese lugemise farmide keelustamise eelnõu. Varasemalt on see eelnõu kaks korda parlamendis saadikute poolt tagasi lükatud häälte enamusega paraku. Neljapäeval see ei läinud hääletamisele, vaid eelnõu läks kohe läbi esimesest lugemisest. Ehk siis kaks lugemist on ees ja loodetavasti Eesti võtab lähiajal keelu vastu. Näiteks viimasel ajal on Prantsusmaa võtnud keelu vastu ja Poola liigub ka suhteliselt jõuliselt keelustamise poole. Et see on meil hetkel selline peamine kampaania, millega me praegu tegeleme. Kas kellel on küsimusi loomuse kohta? Okei, ma alustan siis esitlusega. Ma annan siis täna esitlust pealkirjaga Kassid ja sotsiaalmeedia. Ma räägin natukene alguses üleüldse kassidest ja kunstist ja loomadest. Ja siis hiljem lähen fookusega täpsemalt sotsiaalmeedia poole peale. Ühesõnaga, kui me räägime loomadest ja kunstist, siis tegelikult loomad on kujutavas kunstis olnud ilmselt kujutava kunsti algusaegades peale. Ja loomad on millegi pärast inimesi niivõrd kõvasti köitnud. Et alguses nad olid sellised metsikud loomad, nagu nad ilmselt oligi. Kujutati sellises naturaalses sfääris. Mida aeg edasi läks, muutusid ka need suhted natuke intiimsemaks. Kassid nii-öelda tulid inimese juurde kuskil 10 000 aastat tagasi, et kassid ei kodustatud. Vaid kassid olid ilmselt niivõrd opportunistlikud, et nad nägid, et inimese ja põllumajanduskultuuri arenguga paratamatult ka need viljapõllud ja viljalaod meelitsid ligi närilisi. Ja kuskil 2-3 tuhat aastat kassid nii-öelda elasid inimeste juures, et nad ei olnud otseselt kodustatud. Et inimestel oli hea, et nad seal nende kõrval elasid, kuna see tähendas, et viljasaak oli kaitstud ja kassidel oli inimese juures sellepärast hea olla, et lõuna oli põhimõtteliselt alati laual. Võrreldes jah, näiteks koertega, et koerad ikkagi kodustati kindlal eesmärgil jahi kaaslasteks, aga kassid otseselt ei olegi kodustatud. Üksele sunniviisilisel viisil, vaid pigem nad tulid ise inimese juurde. Ja kes need kassid olid, siis kes tulid inimese juurde? Praegu see kodukassi esivanem on siis arvatavasti Aafrika metskass. Välimuselt ta menutabki suhteliselt palju meie kodukassi. Ja tema siis oligi opportunistlik loom, kes tõi inimesega sümbioosi, millest mõlemad võitsid. Ja kus piirkonnas siis kassid hakkasid inimese juures elutsema, et see on siis kutsutakse Viljaku poolkuu piirkonnaks. See on siis tänapäeva Iraagi ja Iraani, Kuveidi ja Türgi ala. Ja siit hakkasidki nad siis vaikselt levima kui kaaslasloomad. Kuskil 3000 aastat enne Kristust olid nad üsna
tugevalt seotud egiptlaste sotsiaalse, kultuurilise ja usulise sfääriga. Et neid, nad said inimeste jaoks väga tähtsaks, neile hakati külge pookima erinevaid sümboolseid sümbolismi põhimõtteliselt, et noh, hakatigi religioonis neid tähtsustama. No, lõpuks see kultus manifitseerus sellega, et hakati jumalatena kujutama. Üks tuntumaid ilmselt on Bastet, et võib-olla ei olete näinud ajalooraamatutest või midagi taolist. Mõned huvitavad asjad, mis seoses sellega oli, oli näiteks see, et kui Egiptuse perekonnas näiteks kass ära suri, siis leina märgiks terve perekonda ajas omal kulmud ära. Ja siis leinati nii kaua, kui nii kulmud tagasi kasvasid. See kassi kultus hakkas vaikselt hääbuma, kui Rooma valdus Egiptuse, mis jääb sinna 5. sajandi juurde pärast Kristust. Ja roomlastele tuli see üllatusena, ja, et mis Egiptuses toimub, et kass niivõrd kultuslikult kumartakse. Aga Rooma, kui Rooma anastas Egiptuse, siis ta kuulutas kõik kohapealsed traditsioonid ja religiooni sümbolid tabuks. Ja selle tõttu hakkas ka siis kassi kultus kahanema. Ja siis hakkas ka muidugi see kasside levik pihta ka Euroopas. Põhimõtteliselt, kuidas nad üle maailma levinud on, on see, et kassi hakati laevadele kaasa võtma, kuna nad aitasid kaitsta toiduvarusid. Ja põhimõtteliselt nõnda nad siis vallutasid maailma. Kui me tuleme natukene modernsemasse aega, siis hakkame siin rääkimagi kassidest ja huumorist. Siis minu üllatuseks põhimõtteliselt osad fotograafid kujutasid juba praegu sellist kassi huumorit oma fotode peal. Et kassi makrod, mis täna on levinud, on üsna sarnased näiteks Harry Pointeri piltidega, mis ta tegi oma kassidest. Et põhimõtteliselt see fotograaf ongi tuntud selle poolest, et ta pildistas oma kasse kõvasti ja siis müüs neid selliste väikeste kaartidena. Kui nüüd hakata liikuma interneti aega, et kuna siis kassi huumor jõudis interneti, siis ilmselt siis interneti leiutamisega. Et kui meil oli vaja mingisuguseid märkide kodeerimisstandardeid kasutama hakata, et üldse infot vahetada inimeste vahel, siis ilmselt juba siis hakati ka huumorit teineteisele edasi saatma ja noh, väga lihtsalt annab tähe sümbolitega kujutada põhimõtteliselt ükskõik mida. Ja ma arvan, et seda tehti ka kasside puhul. No, 90-ndatel hakkas ka formuleerima selline otsene subkultuur internetis, kes peamiselt siis või osaliselt kasutasid interneti kassipiltide levitamiseks või kassidest rääkimiseks. Et 90-ndatel olid juba mingisugused jututoad ja seal hakkas juba subkultuurile omased sõnamängud pihta ja nii edasi. Et näiteks siin ongi siis näha, et Saturday oleks nagu Saturday ja awesome on awesome. Et põhimõtteliselt hakati juba kasutama sellised sõnu. Ehk siis näo kõnet. See kassikultuur on üsna tugevalt võtnud üle ka meelelahutuse, nagu näha. Näiteks USA's on selline asi täitsa võimalik, et selline suur kruiisilaev saad 7 päeva olla oma kassi sõpradega ja põhimõtteliselt saategi absoluutselt kõike teha, mis on seotud kassidega. Et seal on igasugused kasside kokteilipeod
ja no seal oli kõike põhimõtteliselt, et sa saad siukse starter kiti ka, kui sa siia kruisi peale lähed, et oleksid kenasti noh, siuke teistega noh, sobitud sinna ruumi. Et see on päris huvitav. Aga noh, see näitab lihtsalt seda ilmselt, et kui see kassikultuur ongi nüüd üsna suureks paisunud ja noh, kapitalistlikus maailmas on võimalik ka siis niimoodi seda ka ära kasutada. Enne päris sellist kassimeemide võidukäiku olid erinevad lehed, mis sillutasid teed sinnamaani. Üheks selleks oli siis Cats That Look Like Hitler. Et põhimõtteliselt inimesed hakkasidki üles laadima pilte oma kassidest, kes meenutavad Hitlerit. Ja noh, see oli üpris oluline tähis, kuna noh, see ka jällegi selle kassikultuur globaliseerus ja inimesed said hakata rohkem teiste kassihuvilistega kommunikeerima. See on kõige esimene viraalne kassi video, mis laaditi üles 2006 YouTube'i. Ja see on põhimõtteliselt siis kamp kutsikaid, uudisimulike kutsikaid proovivad kassiga tutvust ja kass ei soovi tutvust. Aga koerad ei anna alla. Ega mul siin midagi rääkida ei ole, siin vist rohkem näha. Aga jah, see on esimene viraalne kassi video teadaolevalt. See on YouTube'is saadaval, jah. Ja siis selle, kass, või selle video nimi ongi Puppy vs. Cat. Põhimõtteliselt kõige suurem tähis kassi huumori võidukäigul on ilmselt I Can Has Cheeseburger veebileht, mis 2007 avati. Ja see oli tõesti revolutsiooniline. Selles mõttes, et see leht oli üks populaarsemaid veebisaite. Päevas oli sellel lehel kuskil 1,5 miljonit külastust. Inimestele läks väga peale kassi huumor. Ja see leht on tänapäevane üleval. Mitte küll sama populaarne, aga saab näha, mis seal siis toimub. Ja see oli kõige esimene kassi meem, mis sinna üles pandi. Et põhimõtteliselt sellest meemist saigi kassi huumor selline tugevalt kultuuriline sümbol sai nagu alguse. Kui tekib küsimus, et kui palju seda infot on siis internetis, palju. Et no arvatakse, et miljardites on neid kassi pilte. Ja see arv ilmselt ainult tõuseb. Et see on suhteliselt metsik. Ja see on üks põhjus, mille ma pärast kui räägin, miks just kassid on saanud, siis see on üks põhjuseid, jah, nad on nunnud. Siis mõned sotsiaalmeedia staarid, üheks on Grumpy Cat. Ja see ilmselt ka hästi illustreerib seda, mis täpsemalt kasside inimeste vahel toimub. Et isenesest see kass ilmselt ei ole ju pahane, vaid tal on ilmselt selline geneetika lihtsalt, mis inimese tõlgenduse järgi teeb ta pahaseks. Jah, see kass on surnud, jah. 2019 suri ära, jah. No see jah, põhimõtteliselt jah, et tegelikult ilmselt ei ole ju pahane või kuri. Ja näiteks tehti uuring
interneti kasutajatega, kes said kassi piltidele tääge külge panna, et lihtsalt näidati kassi pilti ja siis neil oli siuke emotsioonide siltide bassein nagu 40 erinevat emotsiooni, et anti lihtsalt pilte, siis said nagu emotsiooni juurde panna, et mis sa arvad, et mida see kass tunneb või mida ta arvab. Ja siis oli veel võimalus, et nad said ise küll juurde lisada neid emotsioone, et mida see kass arvab. Ja see tuli välja, et inimestel ei isegi 40 erinevast emotsioonist ei väheks. Et see näitab seda, et inimesed tugevalt üle tõlgendavad tegelikult kasse. Ja see võib olla ka üks põhjuseid, arvatakse, see on ka üks põhjuseid, miks kassid on nii populaarsed, et nad on just kui nii müstilised olendid, et me ei tea, mis seal peas toimub, on ju, nad on suhteliselt antisotsiaalsed. Et siis me hakkamegi just kui tõlgendama seda, et inimesel on alati olnud vajadus oma ümbrust ja keskkonda tõlgendada. Et arvatakse, et kassid on ka lihtsalt üks loom, keda me ei mõista, aga me tahame mõista ja siis me hakkame, panemegi talle neid erinevaid lausid juurde, mida ta võib arvata või mõelda või tunda. Siis see on ka üks populaarsemaid kasse, on Iron Cat. 2011 oli see YouTube'is viie kõige vaadatuma videoseas. Oi. Et põhimõtteliselt selline kass, kes lendab läbi kosmose. Siis järgmine kass, kes on ka väga populaarne, kellel on ka defekt. Sünnidefekt on Lil Bob. Ja tema on ka üsna suur staar. Temast annab ka väga palju erinevaid meeme teha ja nagu näha, siis need on vaimukad vahel. Ja tema peaks ka olema surnud kahjuks. Siis ma arvan, et praegu kõige tuntum sotsiaalmeedia staar on enne Smudge ehk The Table Cat. Et põhimõtteliselt võeti see pilt, kus kass vaatab salati kausi tagant üsna pahaselt välja. Ja siis sinna kõrvale pandi häiritud naisterahvas. Ja siis põhimõtteliselt internet on täis, kuidas neid vahetavad oma vahel dialooge. Et kui te panete selle Google otsingusse, siis te näete väga palju sellised meeme. Ja ma arvan, hetkel on tema praegu kõige suurem tuntusega kass internetis. No siis jõuamegi siis põhimõtteliselt selle küsimuseni, et miks kassid on võtnud üle interneti. Üks teooria on virtuaalse kassipargi teooria, et kui koertel ja koerte omanikel on võimalik suhelda näiteks või koera jalutusparkides ja edasi ja koerad on ise ka suhteliselt sotsiaalsed loomad, siis inimestel on just kui see vajadus oma lemmikute üle suhelda teiste inimestega on nagu rahuldatud. Aga kassidega see ei ole nii, et kassiparke näiteks ei ole jalutusparke, kassid ise on ka antisotsiaalsed, et siis leiti see keskkond, ehk siis internet, kus hakata seda infot vahetama teiste kassiomanikega. Et see on selline üks teooria, miks see kass on niivõrd palju internetis. Et lihtsalt kassiomanikel on nüüd lõpuks keskkond, kus nad saavad oma lemmikutest pilte laadida ja teiste lemmikomanikaga suhelda ja nii edasi. Üks teooriaid on veel see, et interneti sari kasutajad, kes siis hommikust järgmise hommikuni internetis näiteks aega veedavad, ja need inimesed ise on juba suhteliselt antisotsiaalsed ja piiratud sotsiaalsed oskustega. Ja kassid on just kui neile perfektne lemmikloom, kuna see suhteliselt palju sarnaneb neile. Ja arvatakse, et see võib olla üks põhjus. Üks uuring tehti ka, kus võrreldi näiteks kassi ja koera omanike, et kas nende ühiskonnagruppide vahel on mingisugused erinevusi ka. Ja siis tehti uuring nelja grupiga, olid kassi omanikud,
või inimese õigemine, see oli sotsiaalse identiteedi määratlus, et kuidas inimesed määratlevad sotsiaalselt. Siis olid inimesed, kes määratlesid ennast kassi inimestena, koera inimestena, siis olid inimesed, kes määratlesid end mõlemana ja siis olid inimesed, kes ei määranud kumanagi. Ja noh, seal võrreldi erinevaid isikuomadusi ja kui kolme gruppi vahel, ehk siis koeraomanikel või koerainimestel, inimesed, kes identifitseerisid mõlema esena, ehk siis koera ja kassi inimesena ja inimesed, kes siis määratlesid ennast mitte kumanagi, et nende kolme gruppi vahel ei olnudki väga suuri erinevusi. Aga suur erinevus tuli sisse kolme gruppi vahel ja kassi inimeste vahel. Ja kõige suurem erinevus tuli neurootilisuse juures välja, et kassi omanikud on, võivad olla neurootilisemad, ehk siis depressioonile ja need edasi kalduvad. Ja see seal uuringus veel järeldati seda ka, et no, põhimõtteliselt me sünnime nagu vaike sättena koera inimesteks. Aga no, kultuuri sees, kui me oleme siin sees olnud, et siis osad saavad kassi inimesteks ka. Ja siis põhimõtteliselt kassi inimesed on natukene isikupärasemad. Et kui koera inimesed ütleme, et on hallmast, siis kassi inimesed on natuke isikupärasemad. Ja. Aga need karakteristikud ei olnud väga erinevad, aga isegi selle neurootilisuse poole peale ei olnud see erinevus nii suur, aga seal väike ikkagi erinevus oli, et võib arvata, et nad on neurootilisemad natukene. Siin oli juttu nunnudusest ja see on tõsi. Põhimõtteliselt evolutsiooniliselt on meil arenenud välja, et nunnu stiimul on reaalne stiimul ja see tekitab meil dopamiini ja muude, näiteks endorfiini vallandumist. Ja miks? See on sellepärast, et me põhimõtteliselt oma järglastest hoolitseks natuke paremini. Et kui me näeme titte või kedagi taolis, siis meil on see kohe see nunnu stiimul lööb välja. Meil vallandubki dopamiin ja edasi. Et kasside ja koertega on samamoodi põhimõtteliselt, et nad sarnanevad beebidele siis. Ja kui me näeme kassi või koera, siis me samamoodi nunnutame teda ja see on sellepärast, et meil lihtsalt lööb see evolutsiooniline dopamiini lahenga välja. Et, ja siis on sõikku asja ka veel nagu nunnu aggressiivsus. Et põhimõtteliselt, et me iga nunnu asja peale dopamiini ei saaks, siis valandub ka meil teatud osakaal adrenaliini ja seda on uuritud. Et see põhimõtteliselt on see, et kui sa midagi ülimalt nunnud näed, sa koge midagi ülimalt nunnud, sa põhimõtteliselt nagu, sa peab hakkama seda langetama, seda nunnudust läbi adrenaliini. Et põhimõtteliselt lööb see nii-öelda aggressiivsus välja. Ja näiteks keelelised on ka väljendid, et sa on nii nunnud, et ma tahaks nüüd ära süüa. Ja kui sa näed midagi hästi nunnud, siis inimesed hakkavad vahepeal ka hambaid krigistama. Et see on selline aggressiivsuse nähe. Et üks põhjus on ilmselt jah see, et lihtsalt loomad on nunnud. Ja seda on hea vaadata. Muidugi ka saab võib arvata, et kassipiltide jagamine ja kassiinfo jagamine võib olla lihtsalt üks viis, kuidas me oma sotsiaalseid vajadusi rahuldame. Tahame olla kaasatud ühiskonna, siis näiteks, ma ei tea, sotsiaalmeedias nagu ükskõik missuguse info jagamine, et me soovime sotsiaalselt kapitali juurde saada, me soovime inimeselt mingisugust tunnustust, et proovime oma sellise sotsiaalse grupiga luua sidemeid, et need on kõik seotud selle sotsiaalsete vajadustega. Ma arvan, et see on ka siis ka üks põhjus, miks me jagame kassi pilte, et see on küllisem vajadus, ma kujutan ette. Aha,
aga üks asi oleks veel, et põhimõtteliselt, miks me veel kasse vaatame sotsiaalmeedias, on ka see, et on uuritud, et mis inimesega juhtub, kui ta vaatab neid pilte ja videosid. Ja on selgeks tehtud, et inimesed kogevad näiteks stressilangust, kui nad vaatavad kassi pilte või looma pilte või mis iganes veel. Et see langetab stressi neil. Et see on ilmselt ka üks põhjus, miks inimesed vaatavad. Et see on just kui, see on põhimõtteliselt tööandjana võikski olla, ma ei tea, 5 minutit kollektiivselt kassipiltide vaatamist, et see langetab stressi, inimene on positiivsem ja fokuseeritum rohkem tööle. See on olnud kuulamas, kas keegi tahab arutleda? Kas teil on kas? Mul on, ei, mul ei ole. Miks? Miks või? Ja. Kas on süüdistus või? No, ma ise proovin mitte praeguses eluetapis lemmikloomi võtta, et mul on suhteliselt kiire elu ja ma arvan, et ta on liiga palju üksinda. Kas? No siis on, jah. Siis klassigruppides Facebookis. Läks elu lahti, jah. Arutati sellele, et lükatatud koerad tõmbustasid sellele, et perene kodus. Siis vass hakkas küll vaatama juba, ma ei tea, kolmanda päeval. Jah. Kaua sa kavatsed siin veel kliipida? Jah, ma olen ka näinud neid meeme, kus koronaviiruse valguses kassidel ei ole kõige parem tuju, et inimesed pidevalt kodus on. Super, jah. Ma väga tänan selle väga valgustava ettekande eest, mis tõesti, et ega me ei mõtle neid asjade peale, et me kõik ka tarbime seda internetis kogu aeg, aga miks ja kuidas ja mis on seal taga, et see oli hästi tore, et seda tegite ja mulle endal oli see küsimus, et see emotsioonid, et vaatame kassi pilti ja siis paneme nagu 40 emotsiooni, ja see basseinist, võtame basseinist sellest sõnade basseinist selle meie sobiliku sõna ja siis püüame, eks ole, neid nii-öelda märgistada neid loomi. Ja seda, kui te vaatate siin näitusel ringi, siis see alati meie kõrval, kus on peale minu veel 2 kuraatorit, et te näete seda sama, et tegelikult seal on inimes, näitus on inimesed, inimese suhtumisest loomadesse, ja seal on hästi palju ka neid erinevaid emotsioone ja see, mis on armas ja mis ei ole, et see on nagu. Tolles uuringus otseselt uuriti ka antropomorfismi, et kui palju inimene tõlgendab loomi läbi inimese enda. Aga on veel küsimusi oma kogemust. Seda on uuritud, et suhtarvuna inimesed võivad olla sellised oma kontost. Eestis on ka palju sellised, kui me teame, et kassidele on oma Instagrami konto. Kas on rohkem selliseid kursusrikkaid kasse maailmis, kellele tehtikus kui koere? Seda ma ei oska öelda. Aga näiteks, kui me räägime läbi otsingumootorite ja edasi, näiteks tegelikult kassid ei ole kõige populaars lemmikloom, et ikkagi koerad on. Et lihtsalt see kassi huumori puhul on, või õigemi looma huumori puhul on kassid just see loom, aga näiteks üldiselt tegelikult globaalses võtmes kassid ei ole kõige populaarsed, ilmselt on koerad ikkagi. Samas on seda uuritud, kui olen lugenud näiteks Jaapanis või just maailm suurlinnades ja sellise noorema keskealise vallaliste edukate ärimiseste hulgas, näiteks kassid on kõige populaarsemad koduloomad ja seda just sellel põhjusel, et kass nagu vajab, see on suht arv, ta saab väga hästi sõlkama. Aga samas on ikkagi tore, kui kodus on. Jah, no Jaapanis on üldse, seal Jaapanis on ilmselt kõige suurem kassikultus üldse, et seal on see metsik lihtsalt, et seal on oma kassisaar ja särgid värgid, et kui teist keegi on. Ja eraldi reisid Euroopas korral, ma enne jah, seal on kassipoed ja nii edasi, et põhimõtteliselt kui te olete suured kassisõbrad, siis te peate kindlasti Jaapanis ära käima.
aga niisugune ajalooline taust, et kui me vaatame siingi meie näitusel ringi selles viies saalis, te näete 110 koera ja 48 kassi. Eks ole, et see on see ajalooliselt, et see koer, ütlesite ka, et on alati meie olnud inimesele rohkem ei mõistetav inimese juures, ta annab kohe vahetu emotsiooni, aga see hästi juhitav on just see, et see internet on see võimalus, eks ole, kus see kassi omanikud ja need kogunevad ja kõik need kassid kokku saavad, et see on nagu täitsa eraldi nagu tekkinud seda platformi. See on nagu ekstra nagu loodud neile. Ma arvan, see ei loodud neile. Kui interneti loojalt küsiti, kus üles on huvitav, et interneti loojalt küsiti, et kunagi Redditi saab foorum, siis tal sai küsida küsimusi, siis ta vastas nendele ja siis temalt küsiti, et mis on kõige üllatavam tegevus, mille jaoks interneti kasutatakse. Siis ta ütles, et kasside jaoks, et see on kõige suurem üllatus, kui palju seda kasse internetis on. Ja, ma mõtlesin ka pigem seda, et mitte neile ei lõhtud, aga seda on sinna kogunenud ja koondunud. Ja muidugi tore inimesed saad suhelda oma vahel ja kokemusi vahetada. Ja... Proovi kassi öelda, istu, ma pildistan siin, eks või tule siia, ta tule. Aga teile kuulekad, jah. Aga eks see tõesti ka tegelikult ju peegeldab taga peal inim ühiskonna enda muutumist, et eks ole 500 aastat tagasi oli kass ikkagi selline pigem on suhtud temaga kahtusesse temasse. Et ta ei ole seadlumutuuris, sest Karsekas on väga vanukalud ja on just lemmikloomad väga aluses. Ja ta Euroopas hästi erinevad, sest piirkond, aga erinevse suhtumine on. Jah, täpselt. Ta on olnud positiivsed kui negatiivsed aegu kassidel. Muidugi kassi on ka seostatud, seostati nõidadega omal ajal, siis nad said väga halva maine külge. Ja siis tehti kogunist sellist asja, et pidustuste ajal loobiti neid akendist välja kõrgetest hoonetest, et kurjad vaimud välja. Et see näitab seda, et nendes on suhtutud näiteks Egiptuses, kus selline asi oli enne kuulmatu, et sellist asja kindlasti ei juhtunud sotsiaalses vallas. Aga tulles Euroopasse, siis Euroopas muutus sümbolism ja siis neil oli negatiivne valgus nende peal. Nagu öeldakse ju, et kas on võimeline ära õppinud, kas seda kaks on nüüd käskus, ainult ei tavasa. Ja kas see võib tõesti ära õppida paljusid asju, aga ta täidab seda täpselt siis, kui ta tahab. Kui ta ei taha, siis ta vaatab sulle sellise näo kohtsa, et mulle praegu tõlus, et sa on aru, mis on võtled, aga milleks. No kassid on kiskelised ja kiskelised tihti peale ikkagi ongi erakloomad, et nad ei ole gruppi loomad nagu, ma ei tea, mõned teised loomad. Et nad on suhteliselt eraklikud loomad ja oma territooriume ja edasi, et nad ei olegi väga sotsiaalsed juba loomupäralt. Muutubis on toled need videosid sellest, kuidas Ameerika sajavaliselt tulevad nende pikkadelt lähetustelt koju ja siis on filmitud seda, kuidas peremeest ootab tema koer. Mul ta on täitsa uruks läheb suures teemus ja siis on järgmine rügel, kuidas tuleb koju ja peame kass. Ja siis peremees on väga rõnud, kass vaatab seal poodi, vaatab, kuidagi keerab seie ja jalata otsa juures. Minema sõitsi näoga, et tore oli, et läbi astusid, aga saan ka juba sinuta. Ja eks sotsiaalsetel loomadel ongi, nagu koertel ongi see, et see on juba see kiindumuse näitamine ongi vajalik. See, kui need gruppi loomadel nad näitavadki pidevalt kiindumusteenise vastu, et neid sidemeid gruppi sees hoida tugevana ja edasi. Aga kui sa ei ole sotsiaalne loom ja kui sul ei ole gruppi loom, siis sul ei ole vaja seda teha. Sul ei ole see välja kujunenud kunagi see maneer. Aga me teame, et täname praegi ja mulle siis paar teadeadet veel. Aga tegelikult suur tänu. Aplau! Ja vabandust, et ma niimoodi nüüd läbi lõikasin, aga et see teema on lõputu. Ja järgmises laupäeva akadeemias ja ülejärgmises ja ülejärgmises me jätkame selle teema käsitlemist, et ta saab kassidel koertega. Ja leiate tegelikult, et väiksed flyerid ka seal laua pead, aga jah, et juttu tuleb siin aktivismist, mis teisi koerte ja kasside piltide kaudu ja leinast ja armastusest. Ja kassid koerad jäävad teed. Ja mulle väga meeldis ka see algus, kus ta hakkasid hästi auk peale, et meil on siin kolmapäeva õhtuti. On kunst
kunstiala lühikursus kassikoerade kunstnikud. Me jõudsime eelmine kord selle esimene, eelmine kannatavale esimene loeng läbida vana Egiptuse ja need poolkultuuri, aga et nüüd me läheme seal edas Hiinasse ja Jaapanisse järgmisel kolmapäeval kell 6. Et see sissepääs on muuseumi piletiga, see on kursus, mis tundub, et kohutavad kahtane, kuidas on võimalik õpetada kunstiajaloo kassi ja korte piltide kaudu. Aga esimene loeng tõestas seda suurepäraselt, et on võimalik. Ja vähe leidu kunstnik, kes pole kunagi kassi ja koera kujutanud ja alati kuulub meie sünniste kogunemiste juurde ka väikeneste küsimus, et kas seltskonnas on inimene, kes pole kunagi kassi ja koera joonistanud? On keegi, lasteajas ka ei ole. Tõesti? Olete, jah. Aga kas keegi on, kes ei ole? Jah. Mitte kunagi? Ma ei oska õhmistada. Aga kõik lapsed oskavad joonistada. Aga kui te ütlete, et ei ole, siis te oletegi väga eriline inimene. Ma ei oska see koolis juurde, kui ideoloogiliselt pindades on mitte ema isa kuuse poolt väikest, ei kassi koolis. Tõesti, ema on nii vanas joonistada. No eks on alati keegi väga eriline, aga enamik kunstnike on joonistanud või kultuuri teinud või maalinud üks pikkimistehnikas kassi või koera. No näiteks Picasso, eks ole, sinna me veel jõuame. Jah, Picassol oli taksikoer, lemmikkoer, kes oli tale väga lähedal. Ja see ongi huvitav, kus juures selle Picasso koeraga. Picasso puhul tuli välja ka see, kus juures, kuidas loomi saab kujutada kunstis, et kui ta kujutas ka seda ärevõitluste kultuuri järgi hästi agressiivsena ja impulsiivsena, siis seal kõrval oli tema taksikoer, kes oli just vastupidine sellele, et seal oli täitsa teised emotsioonid ja toonid nendes piltides ja need oli sees, et see on päris hea selline, näitab seda suhtumist mõnedesse loomadesse ja mitte teistesse loomadesse samasugust sooja suhtumist. Ja lõpuks ma joonin veel alla selle, et see loengus ongi tõenud koostöös loomusega, kus Rando on 10 aastat töötanud. Ei ole. Ei ole 10? Ei, ma ei tööta seda. Mida ei tööta? Ma on juhatuse liige. Juhatuse liige? Vabast ajast. Aga looma kaitsega tegelikult 10 aastat? Jah. Et miks maha? Aitäh! Ja aitäh publikule ja kohtumisega! Aitäh kõigile!